Nyob zoo na, nyob zoo thaum sawv ntxov. Nag hmo los ib hnub sab kawg nkaus sawv li li na, twb 7 moos 70 kuv mam li sawv na. Sab heev, tsis xav sawv tab sis mas lig lig ces tsum tau sawv los pab cawm los ua hauj lwm thiab. Qhov no yog peb lub tsev mov, tsam no tso ib lwm khib nyiab ntau na. No yog peb qhov chaw uas tov khoom rau npua noj, tov npua qhauv no mas. Ces peb qhov chaw nqis pub npua cov qhauv no na, nqis qhov no. Peb caum tawb mus rau ntses, twb tsis muaj ntses tab sis mas lam yuav npaj yuav cia na. Ces kuj los tsom peb caum taub ntoo los, kuj muaj peb tsob no zoo thiab txi ncw, tsis muaj twg noj sav yog li cas, ntshe tiav nrog tas tsis muaj twg noj. Kuv tsom no, kuj txi ncw thiab, cov me, thwb no thwb cov nqaij nws tsis tuab, cov nqaij nyias. Tab sis lub caij tas yog tsis noj ces hnub ces lub 3 hlis lub 4 hlis ntawd ces nws qhuav thiab nws tsis zoo noj. Ces tawm mus rau lub 5 hlis lub 6 hlis pais ces mam li txi mam li cov zoo zoo nkauj pais. Txiv mas rub ze, txiv no peb muaj txiv maj noj noos na. Ntsuab na, peb muaj txiv maj noos, sav nej muab hu li cas na. Nws muaj cov kua mis thiab thaum nws siav thiab thaum ntsuab na. Qhov no muaj ib tsob, tsob no nws kuj ncw tsawv thiab tab sis ntshe lawv muab tsuam tshuam poob tag thiab, tsob no ntshe lawv muab tshuam coj tuav noj. Nws yog tsob xyoob nyob kiag ntawm peb tsev na. Nyob kiag peb tsev no ces peb muab ntov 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 ces kuj tag thiab. Maj yog kuv twb tsis ntov, kuv tus nkees nkees. Thaum ntawd kuv nyob kuv muab ntsis nkees na. Ces yog kuv tus tij laug, kuv tus tij laug txiav na. Thiab tsob no yog tsob ntxim qab tiag na, tsob ntoo no du lug, cov ntoo no du lug saud. Ntxim qab tsob no, nres coj mus tuav noj mas qab. Tab sis thwb no thwb nws tsis tshua muaj nqaij na, nqaij nyias, cov nqaij tuab mas thwb ntev ho kheej kheej tsawv na. Thiab muaj ob tsob no thiab. Ua cas txij thaum kuv mus ces, tab sis ob tsob no, tsob no tsis tshua muaj na, tsob no yeej muaj tab sis tseem me aiv, thwb no tsis yog thwb loj ho. Ces kuj mus tsom tsob tom no, kuj muaj ob peb tsob tom no thiab, thiab mus tsom tsob qab tsib thaum kuv cog na. Ces kuj tsom, mus tsom peb cov npua tias zoo cas li cas. Qhov no xwb. No na, tus no yog ib tug quab npua. Nws kuj loj tab sis peb tsis muaj a has pub es nws thiaj tsis puv na. Nws yog ib tug yeej loj kawg tab sis peb tsis muaj a has thiab tsis muaj, mas ces tsis tshua muaj nyiaj leej a has los leej tej yam qab rau nws noj no mas, ces nws tsis tshua puv na, yeej puv tha mab nda zoo nkauj du du tab sis yog coj mus ua tis npe los ces nws yeej ok thiab. Tab sis lam xwb xav cas na npua na, nws yeej tus siab kawg nkaus thiab tus no. Cov npua yog peb kov kov ces yeej siab nkaus na. No muaj peb tus yom, tseem me me aiv. Ho tus no yog koj mus kov no ces yog koj kov tas li tiag nws siab na. Tus nrog tus no ok, kuv muab muag rau es kuv tais na, nws loj tshaj tus no. Tus ntawd tus loj, thaum ntawd mas nws me me tab sis nws loj dua tus no. Ces tus ntawd ces kuv tais nyiam kuv tais thiaj yuav na. Thaum ntawd kuv muab muag yog 1 lab 2 los 1 lab ntawd na. Ces kuv muab muag rau kuv tais, kuv tais muab pub ces puv kawg nkaus na, loj heev. Nws loj tshaj tus no, nws zoo, yog muab hais tias coj mus ua tshoob rau cov nyob pem toj siab noj me ces yeej txaus noj na. Ces qhia no nej paub xwb. Ces cov mab qha thaum uas thaum kuv yawm nyob peb thiaj peb laib noj na, tab sis tam sim no lawv muab ntov tag na. Thaum ub na, kuv tseem nyob ces muaj ib tsob yog nplooj iab, cov nplooj iab lawv noj xyaw, tsob ntoo, tsob ntoo si cov nplooj iab na, kuv phob cog na, tab sis nws tuaj rau qhov, tsob no ne, nkaus vau tod, nkaus nws txi me me ais tod, hlais cov nplooj mos mos me me ais tod xwb. Es vim tias nws, tsob no mas nws noj nplooj xyaw nrog cov laj nyoos os, nws qab kawg nkaus, kuv phuab lawv yuav coj cog na. Ces kuj mus tsom peb qhov chaw nyob, qhov chaw peb nyiam. Tsis qab lawm, qhov no yog qhov thaum peb yug qas thiab yug ntses na, tab sis tam sim no peb tsis yug na. Kuv sab xav kuv tseem xav tias yog muaj nyiaj nqi peev ces kuv yug ntses thiab yug qas no ne. Tab sis mas muaj ntsis yog li hais tsis txawm peem thiab tsis muaj ces tej zaum ntshe yuav tsis yug na. Yug li ob peb tug cov laus thiaj tau noj, tab sis mas yog li tsis muaj nyiaj ces lawv yog tsis txawm peem, yog lawv hais ces ntshe yuav tau ntsia lawv com nyob hauv YouTube ua ua xwb na. Ces kuj mus tsom peb tus nyuj uas cab los, tus nyuj yog tus nyuj me xwb, tus nyuj me, kub me xwb. Ces ob peb hnub kuv muab pem qha kuv mam mus tsom tus uas yog kuv tug kiag na, saib nws loj tshaj tus no los nws tseem me tshaj tus no. Kuv no kuv phuab lawv tias nws loj thiab na. Lub loog ces nws muaj khib nyiab, nws muaj ntsoj ntom kawg nkaus na. Nws tsis muaj khib nyiab, tab sis nws ntom ntom, muaj ntoo, muaj no. Ces kuj ntsam no, lub no lub hoob nab na. Hoob nab no peb tsis tau muab tshem, peb tsis tau muab rhuav. Tab sis lub no mas lub peb nyuam qhuav ua tau ob xyoo no, ces peb khawb qhov ua rau qhov no. Yeej tsom txhua yam rau nej ntsia nej kuj xav cas thiab. Ces tej no yog peb kuj cog, tsis ne, cog xib kuab, cog, yog kawg peb cog xib kuab no mas. Ces no yog kuj tsob paj iab os, nyob nram no. Tsob paj iab no, tsob, nws ntxim qab kawg nkaus. Ntsia saud, nws loj tsawv thiab. Tso peb hnub thiab li cas mam hais kuv phob seb kuv phob puas kam muab tsob ntoo no ntov na. Tso tsob ntoo no ntov na, ob tsob no. Peb muaj ntoo maib teb na. Cov no ces yog kuj yog cov mab ntsha xyaw nqaij qaib los qab nkaus na. Xyov nej hu cas, nej cov lus Hmoob Dawb. Txiv dub dub no ces peb tas mab ntsha ntsuab, thib no twb ntsuab na. Tab sis muaj ib thwv liab os. No ces maj mib thiab maj nyais thiab maj mob nyob ua ke no, peb yeej cog ntau yam nyob ua ke no, tab sis peb vaj loog no me me na. No xwb, yog tos kuv mus me ntsis hauj lwm mam li rov qab tsom dua nej saib na. Twb yog pas tab kuv mus hauv nab na, kuv thiaj tias mus me ntsis hauj lwm yom, tab sis nws tsis ua cas na, twb yog tsis zoo qhia thiab. No yog tes ob tug kab tsib yom, twb tau ib xyoos no na, tab sis kuv phob lawv yeej tsis kam muab txiav noj li os. Tsob no tsob kuv cog nyob kiag ntawm tus kwj dej, peb dej ntws nyob cog kiag ntawd na. Twb tau ib xyoos no yeej tsis muaj twg noj ob tug no li os. Txawm nyuaj tias cas lawv tsis noj, saum lawv muab tos kuv na. Qhov no kuv no kuv phob tias kuv phob yuav muab coj mus zom, coj mus zom ua kua kab tsib haus na. Ces no yog kuj yog cov paj yom, peb kuj cog tau peb tsob no, yog kuv tus muam cog xwb, nkaus peb tsis tshua cog na. Muaj txiv thoj thiab muaj maj nau yom, tsob maj nau lawv tuag na, tsob no, tsob ntsa na. Tsob nplooj no yog tshuaj, yog paj xwb no. Ces kuj mus tsom peb cov qaib cov os na, thiab peb lub vaj loog, peb vaj loog ces muaj ntoo thiab muaj khib nyiab kawg nkaus lawm. Nej cov xis, nej cov saib kuv nej kuj xav cas thiab na. Ces kuj mus txog tom no. Tsob ntoo no yog ib tsob zoo. Pais kawg, tsob no yog tsi, saum hu cas ne, tsob no, tsob ib chim mam los qhia nej na. Qhov no yog kuj cog ob peb tsob qhua txob thiab tob ntoo na. Qhov no yog maj nau, maj nau thiab maj muab nyob ua ke no thiab qaib na. Tsob maj phaub, tsob ntsa, tsob txiv lw, tsob ntoo maj khaum, ntoo maj khu, hais na. Tsob no yog Maiv Toob Phaj, thwv Maiv Toob kuv hais nej me kab zog na. Twb no nws muaj muaj kua miv yam qhov puas tab kuv hais thiab. Twb no mas nws yeej qab zib na, nws yog kuv yuav tig laug phaj na. Ntawd ces peb kuj mus ib pliag kuv mam tsom rau nej saib dua, kuv mus saib sib nrau na. Nyob zoo na, ces kuj rov qab los txog tsev thiab, saib sib nrau tas na. Saib sib nrau tas ces kuj los txog tsev no na. Yog li tsob tshuaj no kuv tsis tau qhia nej na, tsob no cov nplooj iab nkaus nws zoo noj, xyov zoo noj plab los zoo li cas ne. Xyov yog li cas, tshuaj no kuv kuj tsis paub, kuv paub tias nws zoo ntau yam na, kuv tsis paub qhia nej kuj xav li cas thiab. Ces kuv kuj txog tsev ces kuj tsis muaj tsis ua ces, ces kuj tsom kuv neb ua mov. No yog mov npej tshiab na. Kuv twb tsis nrog kuv meb ua, kuv meb ua tau na. No yog cov mov npej tshiab yog muab hlais thaum ntsuab pib nphau daj lawm, coj los ntog tag ces coj mus cub ces coj mus ziab na. Ces nws tsis qab kawg nkaus li. No yog kuv meb lawm, kuv meb tseem hluas na, tseem tsis tau laus he. Qis tab sis mas yug tau peb cov tub siab zoo nraug. Tso lawv pom thiab. Kuj mus seb puas muaj dab tsi ua noj tshais. Me, puas muaj dab tsi ua? Wb mus saib sib nrau tas no ces kuv meb twb ua lawv zaub tas na, los nej cov es xis xav cas rau kuv thiab. Yog ces hais tias tsis, mas hais tias yeej xav pab ua noj ua tshais tab sis mas kuv phob, kuv yawm tij laug tias, kwv, koj puas pab saib sib nrau? Kuv tias yeej xav pab ces tau, kuv thiaj hnav tsis tshua kuv thiaj tau mus xwb. Ces kuv maj ces kuv tsom qhov chaw peb tsaum taws na. Tsaum taws hauv no, tsaum taws hauv no. Ces qhov no yog tus qhaub nees yom, tus qhaub nees, nees taub no na, peb hais na. Kuv kuj txiav tau ob peb tug no thiab, kuv kuj tho tau ib tsab nees taub nyob no thiab na, tab sis kuv tsis paub ua kaj hlua ces kuv tsis ua tau tsab nees tua na. Qhov ua tau tus qho thiab lub taub nees mas kuv ua tau, tab sis kaj hlua kuv tsis tau na, ces kuv thiaj tsis ua xwb. Nees no mas kuv yeej txawj ua thiab, tab sis mas tshuav kaj hlua nkaus xwb na. Qhia no ne, peb chaw noj haus, lauj kaub, nrai nplawg ntiag. Qhov no ces nrad li yog tau mas, ntsuas ib dag ntau, ib dag thiab 10 tawm xees ntawd na. Luv luv no xwb, nqaim no. Qhov no yog peb lub tsev mov. Ces kuj ntxiv na, thaum ub kuv los kuv twb tso lawm thiab. Lauj kaub, rau no, no yog nplej na, tim no chaw pw, tub tso khaub ncaws tej, nkaus yawm tij, yog kuv yawm tij laug Li Xub. Ntsuag qaub nrai na, yam li thaum nyob pem toj siab na, sib kawg nkaus li lawm. Tej kuv tau mus tsom kuv qhov chaw pw thaum kuv nyob tsev kuv pw na, coj kuv mus saib tau ntev no, kuv los tau ntev no tsis muaj twg tu qhov chaw kuv pw ces pw pw kawg nkaus qab qab neeg. Tus no yog tus kwv na, nws au xoo Laj Xais xoo Tis Mias. Hais no nej kuj xav cas thiab. Tus no yog kuv tus muam, nws nyob tom Thaj Tshuaj na, nyob tom Thaj Tshuaj, nyob tom Mis Nkuas los. Ces koj tsis nyob Laij tom, nyob tom tod. Me kab zuag tias pais ntaus pais au, pais yuav tus npawg no, ces pais ntsuab ces tawm tod ces, tawm ces mus nyob tod, nyob tod yog muaj AC mas thiab yog muaj tus sponsor sab Amelikas mas thiaj ok thiab, nws thiaj tau nyiaj thiab. Nyob ko nws yeej qhov zoo mas ces nce saum no. Nws ib xub nkawj yom, thaum kuv los nws tseem muaj tab sis tam sim no ces nws khiav tag na. Thaum kuv los mas nws tseem tshuav nkawj mas los mas nce tus ntais no mas txaus ntshai kawg nkaus na. Nws ib ce xob ho nws yuav ya tuaj plev yus na, nws twb khiav ces. Neb nyob tib hauv koj, lawv ncauj nws yog tawg pleb, xav xav cas thiab. Qhov no peb yuav tsev lawm. Ces kuj rov qab tso peb tsev ib lwm yom. Muaj pub kab log sab ua ze yom ntau kawg nkaus, kuv los kuv tseem muab tu ib lwm na. Kuv tias kuv siab xav kuv xav toob kas ua ib lub cav los nqus cov khib nyiab no kom tag na. Tab sis mas yus tsis yog tus neeg txawm peem thiab tsis muaj nyiaj ua tej, yuav tej ntawd nqus tej khib nyiab no no ces nws khib nyiab ntau thiab na. Ces tej zaum ntshe kev liam mam li au so thiab au phom so xwb. Los txog hnub ntawd seb kuv me thiab wb tu seb li cas na mam yuav tsom rau nej saib. Khib nyiab ntau tiag tiag, lub chaw no yog kuv me kuv phob nkawd lub. Peb twb ua tau ob hoob hov tab sis mas kuv me tias kav liam cia kuv tus muam thiab kuv tus tij laug ntawd pw hov xwb. Es kuv me kuv phob tus mas pw hov no. Ob tug txaj no yeej qias neeg kawg nkaus li. Peb los ntshe peb tseem muab tu ib lwm na. Ho xyov yog kuv nug me kuv me tias kav liam tu ces tu, tias tsis tu tsis tu ces kav liam ces. Qhov no kuv qhov chaw pw na qias neeg kawg nkaus li. Tej no kuv tseem muab tu ib lwm, txawm tsom no qias neeg thiab tsis qias neeg mas yeej qias no mas ces nej kuj yuav xaiv cas rau kuv thiab xaiv cas rau kuv me kuv phob peb na. Tsis tias peb nkees peb thiaj tsis tu na, peb yeej ua peb yeej xav ua tab sis mas qhov ua liaj ua teb no mas kuv phob thaum peb mus ces peb thiaj yog tsawg xwb ces tsis muaj tus pab lawv ua ces lawv thiaj tsis ua xwb. Es kuv los no ces kuv mam li muab qhov no tu na, qhov no yog cov quav tuaj taug los quav toj qes tej ntawd na, peb hais no peb muab li na. Tej no ces yeej pw kawg nkaus, nej kuj xaiv cov sponsor los cov AC os, cov nyias caum saib kuv na. Nej pom nej kuj xaiv cas rau phem cas tias na, tias yog mej tseem yuav pw li cas nkees ua li, cov nej tsis tu, tias tias peb yeej tu na. Ces peb yeej tsis tu txog qhov no mas tab sis peb hauj lwm no ntau ne peb thiaj tsis tu xwb. Nej kuj xaiv cas tsom no nej saib xwb. Txog hnub peb los tu peb cov khib nyiab no mam li tsom rau nej saib dua na. Peb nqis rau sab hauv, ces kuj mus tsom kuv cov khaub ncaws yom. Cov khaub ncaws, xav kuv sponsor, niam Maiv kuj pab me ntsis thiab yom. Sponsor Nub Ci Iab, sponsor Ntse Nij nkawd ob tug yuav cev khaub ncaws, ob cev khaub ncaws xav kuv no rau kuv na. Ces kuv kuj coj mus thau coj mus saib seb nws puas tuaj pw li cas li cas. No na, ces kuv nqa coj mus thau ze, thau coj mus saib puas tuaj pw li cas mam coj mus ntxhua. Kuv ua mov. No ne, kuv ob cev khaub ncaws nej pab nyiaj yuav. Kuv thau coj saib nws puas tuaj pw li cas. Vim tias muab cia pem nkaus nws tshia thiab, ntshai tsam nws tuaj pw thiab, tsam nws pw pw na, thiaj thau coj los ziab los thau coj los lam na. Ntshe kuv ob tug tij laug hnav ntshe tsis haum lawm, nws haum tab sis mas ntshe nws zawm plab na. Kuv tsis yog qab muab kom loj loj, kuv tsis nco tias kuv muab peb tug tij laug na, kuv ces nco tias nws muaj kuv kuv nej au. Yog poob lawm. No yog me koj, kuv ua mov, ua mov ces Kuv tsis muaj pog li cas thiab, tab sis lam muab lam no kom nws, kuv seb nqhis me ntsis kom nws. No tsis yog hais tias kuv muaj kuv khav na, tsis yog tias coj ziab no. Pais ntej ib pliag li cas mam li hais koj. Kuv li kuv yuav xij tias kuv mus kuv yuav xij nram qab zog na. Hnub no lawv mus ua tshoob na. Pw, pw. Li ntawd, kuv mus tsom tus noob ua mov rau nej saib na. No yog kuv tus noob tab tom ntxuav, ces mus ua mov fais na. Peb tias ua mov fais no, vim tias ua mov fais no nws muaj fais ne, thiaj yog ua mov fais no na. Ces kuj tsom no rau nws yaug ces nws mus ua na, tej zaum kuv tsis tsom thaum nws ntsia fais kiag ntawd. Ces kuj mus tsom qhov lawv chais qos no na. Ces no yog Maiv thiab Nuj Nkaus Maiv yom, no ces peb niam Maiv no mas. Maiv no, tsis niam Maiv, Maiv no, Maiv thiab Kwj Xwm nkawd cov qos na. Nkawd kuj cog ib qhov qos npuab peb qhov av pem thiab ces nkawd kuj los chais nram Vaj cov tsev no, zeb Vaj tsev no xwb. Qos yeej zoo kawg nkaus thiab. No yog Suav na, mas ces kuv phuab tus kwv na yom, ces peb muaj ib Suav los yog Suav na. Nws kuj tuaj no, tus tsho xim xiav na. Nyom qos loj no mog. Nyom qos loj. Peb cov lug ces muab nov qab na. No lawv chais qos. Xwb. Nyom los txog no mog. Chais qos no neb chais tau tsawg hnub no a? Chais tau tsawg hnub no lawm? Nag hmo tuaj tsom lawv chais qos na. Ces kuj mus saib Yij los yog Yij sub, yog tus muam na. Nyob zoo os. Koj yog neb tus os? Loj na. Nws tus muam na, nws kuj yuav txiv thiab nws kuj muaj tus me nyuam no thiab na. Ntxwv kawg nkaus. Neb tus npe cas? Hu Das. Tus me nyuam no hu npe hu Das na. No yog Tub Mis, yog peb Kwj Xwm, Kwj Xwm tus tub na, tus tub ntxawg na. Nkawd kuj muaj peb tus ntxhais ho ib tug tub na. Ces kuj tsom no, ces kuj tsom chais qos no na. Kuj chais qos no kuj tsom lawv, kuj tsom lawv me no. Nej lawv ntiav nplog tuaj ua tsev na, kuj kuaj no thiab. Ntawd peb mus tsom me no rau nej saib na. Txawm kuv hais tej qhov tsis yog nej kuj xav cas thiab. Mus tau thais tau muaj xyoo los. No yog peb nyaj, yog peb niam ntxawm tus tub, tus muab qos ces chais ntawd, nws loj twb yuav tiav hluas na. Tus ntoo kaus mom ntawd yog peb cov xiauj na, cov lam, cov yau kuv na, no ces yeej yuav nrog kuv ib phom mas tab sis nws yau kuv na, 17 xyoo 16 ntawd na. Khwv kawg nkaus lawm. Khwv khwv laus tas li yom. Li ntawd, nws tsis tau khoom ces tso tej thaum peb khoom mam li los tsom ze rau nws saib. Ua tus chais chais qos hnav tsho xim, tus tuav nab qos ntawd ces qhov hnav tsho dawb ces yog Yij Suav thiab peb muaj Yij Suav. Saum kuv muab cas kuv nco qab na, kuj xav cas thiab, xav cas thiab na. Ces peb tuaj tsom ne, kuv kuj rov qab mus tsev mus ua hauj lwm pem vaj pem tsev thiab na. Tuaj tsom me no tag ces rau nej pom no ces kuj rov qab mus tsev thiab. Muaj tej qhov yam li kuv hais tsis yog, yog tej qhov tsis zoo kuj xav cas rau cag thiab, cag tus neeg uas tsis tshua paub tej yam, cag tsis paub ces cag yeej hais tsis tshua laib zoo na, nej kuj xav cas thiab na. Nrog kuv mus tsev ces nkag qhov laj kab no xwb lawm, peb ces nyob ib sib ze xwb. Peb ces nyob no nyob saum no na, nyob ib sib ze no xwb, peb cov kwv tij. Los txog tsev ces tsis tshua muaj hauj lwm ib sim thaum nrauj qos tej muaj na. Ces kuj mus tsom tsob mab kham uas peb noj noj tso saib thiab. Plaub ntev ib pliag kuv tseem muab chais no, kuv tseem muab txiav na. No tsob mab kham peb nyiam, nws kuj txi ncw kawg thiab. Tej thaum khoom mas nte rau noj rau peb saib na. Ntawd.